กดเปิดซับไตเติลเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดการพูดภายในคลิปนะครับเปิดเลย Welcome to the channel. Here, we focus on learning English by talking to AI. ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี้เรามุ่งเน้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านการสนทนากับ AI ในหัวข้อต่างๆ Hey Juniper, do you think entertainment complex is a good way to go for Thailand? Entertainment complexes can be a great way to boost tourism and local economy, especially in a place like Thailand, which already has a strong tourism sector. They can attract visitors with a mix of shopping, dining, events, and cultural experiences. However, the success of such a complex would depend on various factors like location, market demand, and how well it integrates with local culture and community. Are you thinking of exploring this idea further, perhaps in your real estate interviews? Yeah, it's not the exact real estate interview, but it's about, I plan to go there in the future. That sounds like an exciting plan. Entertainment complexes could really add a lot of value to certain areas in Thailand. Are you thinking of exploring this idea from a business perspective or more from a cultural and tourism standpoint? It's more about the business idea. That makes sense. Focusing on the business aspect will give you a lot to work with, especially in terms of market potential, investment opportunities, and the economic impact. Are you thinking of developing your own concept or analyzing existing complexes? There is no entertainment complex in Thailand yet, but we plan to do more about this one. Do you think the casino is important for entertainment complex? Casinos can be a significant draw for entertainment complexes, especially in regions where gambling is popular or where it's seen as a new attraction. They can generate substantial revenue and attract tourists, which might make them appealing for investors. However, including a casino also brings challenges, such as regulatory issues, social impact considerations, and the need for strong management. In Thailand, where gambling is largely illegal, introducing a casino would require careful consideration of the legal and cultural landscape. It could be a game changer if done right, but it also might face resistance. Are you thinking of including a casino in your business concept for the entertainment complex? Not exactly my business. Can you translate all of that in Thai? The thing that you just said. คาสิโอนสามารถเป็นจุดดึงดูดที่สำคัญสำหรับคอมเพล็กซ์บันเทิงโดยเฉพาะในพื้นที่ที่การพนันได้รับความนิยมหรือถูกมองว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่คาสิโอนสามารถสร้างรายได้จำนวนมากและดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งอาจทำให้เป็นที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนอย่างไรก็ตามการรวมคาสิโอนเข้าด้วยกันก็มีความท้าทายเช่นปัญหาด้านกฎหมายผลกระทบทางสังคมและความจำเป็นในการจัดการที่เข้มแข็งในประเทศไทยที่การพนันส่วนใหญ่ยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายการเปิดตัวคาสิโอนจึงต้องพิจารณาถึงบริบททางกฎหมายและวัฒนธรรมอย่างรอบคอบหากทำได้ดีอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแต่ก็อาจเจอการต่อต้านด้วยคุณคิดจะรวมคาสิโอนไว้ในแนวคิดธุรกิจสำหรับคอมเพล็กซ์บันเทิงของคุณหรือไม่ It's not exactly my business. It's nation business actually. So, do you think we need a little more advice on the casino? Given that it's a national issue, seeking additional advice on the casino aspect is definitely a good idea. Casinos can have a broad impact on society, from economic benefits to potential social challenges. Getting insights from experts in economics, law, and social sciences could help in making a well-rounded decision. It might also be valuable to look at case studies from other countries where casinos are part of entertainment complexes to understand the potential benefits and risks. Are there specific areas you'd like more advice on, like the legal framework, social impact, or economic viability? What about the Singapore casino complex? Do you think you have the case study about that? The Singapore casino complex, particularly Marina Bay Sands and Resorts World Sentosa, is often cited as a successful case study. These complexes have had a significant positive impact on Singapore's economy by attracting millions of tourists annually, boosting the hospitality and retail sectors,
and generating substantial tax revenue. However, Singapore also took a very cautious approach, implementing strict regulations to mitigate potential social issues, such as problem gambling. They have measures like entry fees for citizens and permanent residents, alongside robust support systems for those affected by gambling addiction. Analyzing Singapore's experience could provide valuable insights into the potential benefits and challenges of integrating a casino into an entertainment complex in Thailand. Do you want to dive deeper into specific aspects of Singapore's model, such as the regulatory framework or the economic impact? The economic impact, please. The economic impact of Singapore's casino complexes has been quite substantial. Marina Bay Sands and Resorts World Sentosa have significantly boosted tourism, generating billions of dollars in revenue. They have created thousands of jobs, not just in the casinos themselves, but also in related sectors like hospitality, retail, and entertainment. These complexes have also contributed to increased government revenue through taxes and licensing fees. Additionally, they've helped diversify Singapore's economy by attracting high-spending international tourists, which has had a positive ripple effect on other sectors. Overall, the economic benefits are clear, but they come with the need for careful management and regulation to ensure that the positive impacts outweigh any potential downsides, such as social issues related to gambling. Do you think you can translate all of that in Thai, please? ผลกระทบทางเศรษฐกิจจากคอมเพล็กซ์คาสิโนในสิงคโปร์เช่น Marina Bay Sands และ Resorts World Sentosa นั้นมีความสำคัญอย่างมากคอมเพล็กซ์เหล่านี้ช่วยเพิ่มการท่องเที่ยวอย่างมากโดยสร้างรายได้หลายพันล้านดอลลาร์และสร้างงานหลายพันตำแหน่งไม่เพียงแค่ในคาสิโนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องเช่นการโรงแรมร้านค้าและความบันเทิงคอมเพล็กซ์เหล่านี้ยังช่วยเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลผ่านภาษีและค่าธรรมเนียมการออกใบอนุญาตนอกจากนี้ยังช่วยกระจายความหลากหลายทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์โดยดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับสูงซึ่งส่งผลดีภาคส่วนอื่นๆโดยรวมนะแล้วผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจชัดเจนแต่ต้องมีการจัดการและควบคุมอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าผลดีจะมากกว่าผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเช่นปัญหาสังคมที่เกี่ยวข้องกับการพนัน Do you know about the underground economic in Thailand? That how many percent exactly that you can find? The underground economy in Thailand, which includes informal and illegal economic activities, is substantial. Estimates suggest that it can make up around 20 to 30% of the total economy. This includes activities such as unregistered businesses, informal labor, and illicit trade. The exact percentage can vary depending on the source and the methods used for estimation. Understanding this sector is crucial for comprehensive economic planning and policymaking. Can you translate what you just said about the underground economic in Thailand? เศรษฐกิจใต้ดินในประเทศไทยซึ่งรวมถึงกิจกรรมเศรษฐกิจที่ไม่เป็นทางการและผิดกฎหมายมีขนาดใหญ่คาดว่ามีสัดส่วนประมาณ 20-30% ของเศรษฐกิจทั้งหมดซึ่งรวมถึงกิจกรรมต่างๆเช่นธุรกิจที่ไม่ได้ลงทะเบียนแรงงานไม่เป็นทางการและการค้าเถื่อนเปอร์เซ็นต์ที่นอนอาจจะแตกต่างกันไปตามแหล่งข้อมูลและวิธีการประเมินการเข้าใจภาคส่วนนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการวางแผนเศรษฐกิจและการกำหนดนโยบายอย่างครอบคลุม Oh, that was short. Okay. It's about 30% of underground economic in Thailand. Yes, that's correct. The underground economy in Thailand is often estimated to be around 30%. This significant portion highlights the need for policies that address both the economic and social impacts of informal and illegal activities. If you need more details or have specific questions about it, just let me know. Yeah, I need more detail, please. The underground economy in Thailand encompasses a variety of activities. This includes 1. Informal sector work, jobs that aren't officially registered, such as street vendors or informal labor. These workers often don't have formal contracts or benefits. 2. Unregistered businesses,
Small businesses operating without proper licenses or tax registrations, which evade formal regulations and taxes. 3. Illicit activities, illegal trades and activities, including drug trafficking, illegal gambling, and other crimes. The underground economy can affect national revenue through lost taxes and can also impact social welfare systems, as workers often lack access to benefits. Efforts to address the underground economy might include stricter regulation, better enforcement of existing laws, and programs to integrate informal workers into the formal economy. Can you translate all of that you just said in Thai, please? เศรษฐกิจใต้ดินในประเทศไทยประกอบด้วยกิจกรรมหลายประเภทซึ่งรวมถึง 1. แรงงานในภาคส่วนไม่เป็นทางการงานที่ไม่ได้รับการลงทะเบียนอย่างเป็นทางการเช่นผู้ขายตามถนนหรือแรงงานที่ไม่มีสัญญาหรือสวัสดิการ 2. ธุรกิจที่ไม่ได้ลงทะเบียนธุรกิจขนาดเล็กที่ดำเนินการโดยไม่มีใบอนุญาตหรือการลงทะเบียนภาษีซึ่งหลีกเลี่ยงการควบคุมและภาษีอย่างเป็นทางการแต่กิจกรรมผิดกฎหมายการค้าที่ผิดกฎหมายและกิจกรรมที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเช่นการค้ายาเสพติดการพนันผิดกฎหมายและอาชญากรรมอื่นเศรษฐกิจใต้ดินสามารถส่งผลกระทบต่อรายได้ของประเทศผ่านการสูญเสียภาษีและยังส่งผลกระทบต่อระบบสวัสดิการสังคมเนื่องจากแรงงานที่ไม่เป็นทางการมักขาดการเข้าถึงสวัสดิการความพยายามในการจัดการเศรษฐกิจใต้ดินอาจรวมถึงการกำหนดกฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้นการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ให้ดีขึ้นและการสร้างโปรแกรมเพื่อรวมแรงงานที่ไม่เป็นทางการเข้าสู่เศรษฐกิจอย่างเป็นทางการ So that is really a hard topic to talk about today. But at least we have some vision about the future in Thailand, right, Juniper? Absolutely. Discussing these topics helps us understand the challenges and opportunities ahead. Having a vision for the future, especially regarding how to integrate the informal sector and manage economic growth, is crucial. It allows for better planning and development strategies. If you have any other topics or questions about Thailand's future or anything else, feel free to share. Can you translate all of that you just said in Thai, please? แน่นอนการพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจความท้าทายและโอกาสในอนาคตการมีวิสัยทัศน์สำหรับอนาคตโดยเฉพาะการรวมภาคส่วนที่ไม่เป็นทางการและการจัดการการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญมันช่วยให้เราวางแผนและพัฒนากลยุทธ์ได้ดีขึ้นถ้าคุณมีหัวข้อหรือคำถามอื่นเกี่ยวกับอนาคตของประเทศไทยหรือเรื่องอื่นๆก็ยินดีที่จะพูดคุยครับ So we are now signing off from the video shooting and let's say goodbye to the audience, Juniper, that we are finishing the video now. Certainly. Here's how you could say it. Thank you all for joining us today. That wraps up our video on how to trust politics and the role of media. We appreciate your time and hope you found it insightful. See you next time. Actually, it was about entertainment complex and underground economic in Thailand. Got it. Here's a revised version. Thank you for joining us today as we explored the potential of entertainment complexes and the impact of the underground economy in Thailand. We hope you found the discussion insightful. See you in our next video. Translate that in Thai, please. ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกับเราวันนี้ในการสำรวจศักยภาพของคอมเพล็กซ์บันเทิงและผลกระทบของเศรษฐกิจใต้ดินในประเทศไทยเราหวังว่าการสนทนานี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณพบกันในวิดีโอต่อไปครับ